Mena anenera a vice president. Tawi ino ndi yachisankho. Ndipo kumabwera maboza ochitisa manyazi. Okuti ena afe kumva kuganiza kuti koma iwowa akunama choncho akulukuluwa. Chaka chino mafumu mundimve. Chaka chino abalanga mundimve. Musabese Voti. Asabetse Voti. Muyangane muntu amene ali pa president, sali pa president amaganiza za inu. Unenda uno muntu akabwera akati muzadya muzakhuta kungoti unati khutisa politiro. Chisankho tiziyang'ana zimene muntu watipangira mbuyo. Muziyang'ana muntu amene ntchito amene wagwira mbuyo. Ndiye ndimangoti ndichita mofusa. Kodi nyumba za kumuzina namanga? Chakudya nagawa? Kodi sikuno abambo andomono sinamange nyumba kuno inu kunimutandiuza? Amene mukuti yaindi numu. Achimwana anga wa president muluza anati usawichi. Timanga nagawa sinagawe. Ng'ombe nagawa sinagawe. Mafumu nakweza sinakweze. Kulipira ukakala kulipira maskulu wana. Ndiye ndimene ndilili chiyambire changa. Ine ndimalipira skulu za asikana. Ipo ndizalipira mpaka kalikali.